amiguitos, hoy vamos a abrir este paquete de Mercado Libre que me ha llegado. ¿Y dónde está? ¡Ay! Me cayó de ahí arriba. A ver, vamos a abrirlo. ¿Qué será? Yo soy Caleb. Aquí, ¿qué será? ¿Qué será? Ay, necesito unas tijeras para abrirlo, amiguitos. ¿Me pueden prestar unas tijeras? Por favor. Ay, aquí las tengo. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¡Oh! Es un traje de ninja, amiguitos. Es esto lo que pedí. Aquí viene. ¡Oh! Miren, amiguitos, esto es lo de adelante y lo de atrás. Y esto es lo de la boquilla. ¿Qué más hay? ¿Qué más hay? ¿Esto qué será? Es el cinturón con las shurikens. Tengo más shurikens. ¡Otra shuriken! Amiguitos, a ver, ¿qué es esto? Tengo la venda y esto creo que es del cinturón. Yo creo que esto es el guante, amiguitos, es el guante. Es el guante. Amiguitos, acompáñenme a ver cómo se ve puesto. Y así se ve el traje ya puesto. Tenemos accesorios. Pues para mí está bonito. Se lo recomiendo mucho. Por cierto, lo venden en Mercado Libre. Porque lo quieren comprar ya. Entonces, denle al botón de compartir. Denle me gusta. Denle su like. Entonces, me gustó mucho mi traje. Sigan mi página para subir muchos videos. Yo soy Caleb y me despido. ¡Ya!